U ponoć. U ponoć obuzima me davno dječje podne, trčim ulicom. Ispisujem grafite, po 3 stepenice preskačem. Želim sustići uličnog psa, ali on je brži. I ja, još zadihana o ponoći poslije toliko godina, mijenjam djetinjstvo za mladost. I obuzima me jutro davnih putovanja. Koračam pored tuđih šuma, pored tuđih kuća, tuđih mramornih junaka i čujem kako tuđe majke i očevi dozivaju svoju djecu. A ja u tome ni svoju šumu, ni svoju kuću, ni svoga heroja ne prepoznajem. Niti čujem glasove svoje majke i oca. Mladim korakom putujem i od mene je daleko sve ono što mi pripada. Putovala sam tada pod tuđim nebom, kao da netko drugi umjesto mene putuje. I tek me potkraj noći, poslije toliko godina, obuzima zenit jednoga ljetnog dana. Miris kože, soli, lovora. I sve to kao da je moje. A ne znam ni koji je to bio dan, ni pod čijim je nebom svanulo. I baš tu, pod nepoznatim nebom, meni se ukazala stara žena. Iz onih vremena koja su već bila ili će tek biti. Tu ženu i sad vidim jasno. Stoji pod stablom masline. Maše mi.